Hallelujah. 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 Happy Youth Sunday maw. 2025. Yeah, first Youth Sunday. Hello, yeah. Tuni ka thu tomno ka gen nop pen, khangnoute ading motivation khat leh khat pen lesson khat maw. A masa in a Laisiangthou khat hong sim ni. Joshua a masa, chapter 1, verse 9 maw. Joshua a lian 1, a neu 9. Have I not commanded you, be strong and courageous? Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Chi maw. Thu hong piak khin hilou ka hi hiam? Thahat inla, hang in, lau kei inla, lungkia kei in. Bang hang hiam chih leh nang paina peuhpeuh ah Toupa na Pasian nong tawntung hong om hi, a chi hi maw. Amen. Hih Laisiangthou pen ka deih mahmah khat hi, bang hiam chih leh i thanem lai khat khong ahi zong, bang khat khong ahi zong, Toupa in lau kei in a chi maw. Don't worry chi. Chiang a last verse pen Mangkam ah ka deih mahmah, God will be with you wherever you go chi maw. Toupa Jesu in na paina khempeuh hong zui hi, hong chi maw. Tua pen bang chih leh, he say he don't follow you just one day, right? He didn't say he will follow you just 1 minute. He didn't say he will follow you just 1 month, right? He will follow you wherever you go. Amah, his time is limitless, right? Amen. When you feel lost in this life, who do you go back to, right? Your Lord and Savior, Jesus Christ, right? And the second part of the Bible verse that I want to read is Exodus chapter 20, verse 12. Honor your father and mother, that your days may be long in the land that the Lord your God is giving you. Chi maw. Na nu leh na pa thu mang in maw. I leitung i nuntakna ding, i om a sawt ding i kitheilou hi, chi maw. How long you will be in this earth, you don't know. So follow your mom and dad guidance to the life, and you will succeed. Thank you. Lungdam.